Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi wan wakalontu na a Compagnie Staatsolie ini a distrikti Saramacca na a dyari fu a Compagnie na Saramaria. Finfini pisipisi den sori presidenti Chandrikapersad Santokhi ala den proyekti di e waka drape now ya so, nanga a fasi fa a compagnie disi e seti sani taki oli kan de wan langa pisiten nanga wini gi Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon nanga den difrenti bontu na tafra di e fadon ondro a ministeria fu skowtu afersi. Presidenti taki ini wan ten fu wan wiki difrenti lusu sa mu kon fu den tori di e dangra den wrokoman disi. Breiti breiti a ministeria fu gosontu afersi go wan pisiwaka moro fara nanga PAHO, bika den de now ya so nanga a proyekti di den kari Hearts Initiative fu meki a proyekti disi kisi moro stan leki san a ben abi kaba. Fu meki gosontu afersi tori waka moro bun na ini a kondre, dan a ministeria disi orga san den kari wan kwaliteitsverbetering teki leri. A workshop disi leki fa den kari en ben feni presi fu 29 te go miti 31 fu augustus di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.